Temprano pa lang yaman pila si Jojo Amistoso aki na National Bureau of Investigation o NBI para sa kakonsu NBI clearance. Pero comparando el mga años pasaw, hindi na mas aura tormento sa ka NBI clearance por causa na nuevo sistema ta impone el NBI. Ma'am, okay na ma'am. Okay naman sa magbayad ka sa online. Tapos as design na nakabayad ka na, hingian ka ng mga ID picture, ID company, ID sa government's ID, kung anong required nila na kailangan. Kailangan kumpleto ka rin na. A según con el jefe del clearance section Cesar Tagalaiho, online niya según el aplicación ahora cita sa ka NBI clearance. Visita lang según na www.nbi.gov.ph el official website del NBI para donde hace la aplicación. Después el aplicación na website, puede según endereza na banco o na uno del bayad centers del NBI para donde lleva paga. Después lang el 24 hora, puede ya anda aquí na NBI maga solicitante para sacar litrato y sacar el NBI clearance. Na un minuto puede según insida sacar clearance para con aquellos no hay man hit el nombre. So every person, ang pa namin, wala pang 1 minute, naka, dala na nila ang clearance. Yun lang ang matagal, yung pag nag-hit, magki-clear pa tayo sa Manila, na ibig sabihin may the same name sila na may kaso. So it will take 8 working days clearing period. Mas arreglaw ya también el pila y hindi mas dalasukan maga solicitante por causa by number ya el quien taman pila. Na mas fronto sistema del NBI, tali na 400 para 600 maga solicitante el ta puede servir cada día. Umaabot kami ng kwan dito eh, mga 500. Pero ang regular, minsan mga 4. Pero kung talagang marami, kaya maski 600, kaya namin isang araw. Through online kasi mabilis ang online. Según la National Bureau of Investigation, principiando na mes de enero hasta na mes de junio, amo el peak season de magakienta sa ka-NBI clearance. Mayoría ta sa ka-NBI clearance para usaman apply na trabajo, enrollment y otros transaksyon. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.